ס'האט מיר דערציילט א יונגערמאן וואס ער האט געהאט א קרקע צו פארקויפן, וואס דער נכס האט אים געקענט אריינברענגען זייער שיין געלט, גרויס געלט, רווחים אליינס ביי די מיליאן דאלער צו מער, נאר דער חלק הרווח, אסאך געלט, יעצט דער אינגערמאן האט געווארט אפאר יאר צו קענען פארקויפן די נכס, ער האט געוואלט אסאך געלט, ער האט געוואלט ביליג געלט, עס האט אים גארנישט געהאלפן, ער האט עס געוואלט פארקויפן, און ס'איז געווען ביי אים אזא שטארקע שטארקע דחף אז ער זאל עס פארקויפן, און קיין שום זאך וואס ער האט פרובירט האט נישט געארבעט, וויפיל מענטשן האבן אלץ אריינגעקוקט אין דעם, און אנגעהויבן מיט אים א תהליך, און ס'האט שוין אויסגעקוקט ממש ממש, נאכדעם יעדע זאך איז דורכגעפאלן. נאך א געוואלדיגע תקופה פון צייט איז געקומען די זמן און האט עס פארקויפט פאר אסאך מער ווי ער האט געמיינט, געקומען די ריכטיגע קונה, זאגט די אינגערמאן אזוי מיט די לשון, א מעשה וואס איז יעצט פאסירט לעצטנס, זאגט ער, אוי האט דער אייבערשטער געוואוסט פונקטליך ווען איך זאל עס פארקויפן, דאס איז וואס ער ווייסט, ס'איז דא נאך חשבונות, אבער וואס ער אליינס האלט מיט, ער האט זיך זייער מחזק געווען אין די גאנצע תקופה, ער האט געהארעוועט מיט די בטחון די גאנצע תקופה, זאגט ער, ס'איז געווען א תקופה וואס איך בין געווען נאריש, און איך האב ווען איך האב געהאט געלט האב איך זיך געקויפט כל מיני מוסרות'ן פאר כבוד, מיט זייגערס, מיט זאכן, אז די גאנצע וועלט זאל זאל קוקן און רעדן, ס'איז געווען א תקופה דעמאלטס איך האב געוואלט האבן די געלט, איך האב נישט געוואלט לעבן בצמצום, איך האב געוואלט לעבן א ברייטער לעבן, אזא סארט ברייטקייט וואס לכאורה האט דער רבונו של עולם נישט קיין צו שטארק הנאה פון דעם. ווען איך וואלט עס געהאט פארקויפט דעמאלטס וואלט די געלט פארפאטשקעט געווארן אויף שטותים, איך קען זיך און איך ווייס פונקטליך וואו איך בין געשטאנען דעמאלטס, איך וואלט אנגעהויבן זיך זיך לאזן וואויל גיין מיט די געלט, דער אייבערשטער האט געזאגט ניין, פארקויפסט נישט דעם קרקע בשום פנים ואופן, שפעטער ער האט געארבעט און געארבעט שוין געהאלטן אסאך חשוב'ע. אבער ער האט פארלוירן זיין פרנסה, אין א אנדערע תחום וואו ער האט געהאט, ער האט געהאט א פרנסה, פארלוירן די פרנסה, האט ער געדארפט האבן חודש'ליך געלט, און פשוט צו דורכגיין דעם חודש, און עס איז געווען בצמצום, ער האט געהאט עפעס וואס איז אים איבערגעבליבן פון אמאל, און יעדע חודש האט ער געזען ווי ס'גייט אראפ אראפ אראפ, ער האט נישט קיין הכנסה. און ער נוצט אויס אלע זיינע געלטער, און ער טראכט ביי זיך, איך האב דאך דעם נכס, איך האב דאך דער קרקע, אז ווען איך קען עס פארקויפן, עפעס אטעמען, נאופ, ס'האט גארנישט זיך גערירט, ביז ביז ממש ער איז געקומען ממש צו פת לחם, פת לחם, געדארפט ממש מען זאל אים העלפן, דער קרקע האט זיך נישט פארקויפט. שפעטער האט ער געטראפן א שיינע פרנסה, דער אייבערשטער האט אים געהאלפן, און זיין חודש'ליכע הכנסה האט זיך זייער זייער שיין אוועקגעשטעלט, און ער איז געווארן א מענטש, ער זוכט נישט קיין נארישקייטן, ער זוכט צו לערנען, צו דינען די רבונו של עולם ווי ס'דארף צו זיין, און ער איז דאס מקיים. יעצט האט ער פארקויפט די נכס, זאגט ער, ווען איך וואלט עס פארקויפט אין די תקופה וואס איך בין געווען די מערסטע דערשטיקט, וואלט איך אויך פארפאטשקעט די גאנצע געלט, אבער די חודש'ליכע געלט, ווייל איך האב נישט געהאט. ווען איך בין געווען מסודר, נפשיות'דיג, גופניות'דיג, רוחניות'דיג, מיט אלעס, יעצט האט דער אייבערשטער מיר געגעבן, בסדר גמור, יעצט קענסטו עס פארקויפן, און די געלט טאקע ליגט וואו ס'דארף צו זיין, נאר צו טון גוטע זאכן מיט דעם, און ריכטיגע זאכן מיט דעם, מיט אלעס. יעצט, דאס איז א אינגערמאן וואס האט געהארוועט און געלעבט מיט רבונו של עולם, עס איז אים נישט געווען לייכט בכלל, און דער אייבערשטער האט אים אביסל מגלה געווען ער זאל מיטהאלטן אביסל, און דאס איז א גרויסע יסוד בדרך אגב, אז ווען א מענטש איז בוטח אין די רבונו של עולם, וויל דער אייבערשטער אז ער זאל מיטהאלטן אביסל די סיבה פון זאכן. ס'איז א זאך אפשר נישט, ס'איז נישט יעצט די זמן אינגאנצן מרחיב זיין ארום דעם נושא, מ'האט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם אביסל, ס'איז דא אין פרשת וירא, אז דער אייבערשטער האט געזאגט ווייל אברהם אבינו איז אזא נאמן מיינע, ווייל ער איז א בוטח אין מיר, וויל איך אים דערציילן וואס גייט זיין אין סדום, איך וויל אים דערציילן אביסל. און דאס איז דא נאך מראה מקומות ארום דעם נושא, ס'איז דא א שטיקל מי השילוח, סוף פרשת וישלח, וועגן ווען יעקב האט פארלוירן רחל, און דער אייבערשטער האט אים אזוי ווי געזאגט, איך זאלסט וויסן, ווען דו גייסט דורך א שווערקייט, אויב ביסטו א בוטח, און דו גלייבסט אין מיר אפילו ווען דו פארשטייסט נישט פארוואס, האב איך הנאה אביסעלע דיר צו מגלה זיין, אביסל מיטהאלטן און זען ווי אזוי דאס איז געווען טוב, ס'איז א שכר אזא, ס'איז א שכר ווייל דו ביסט געווען מיט מיר בארץ לא זרועה, און דו האסט געגלייבט אז ס'איז טוב, איז די שכר פון דעם, איך וויל דיר ווייזן, א משהו זען אז ס'איז געווען טוב. צוריק צו אונזער ענין, האט דער אינגערמאן געזען ווי ס'איז געווען אכלם בעיתו. אה, איינער האט דיר געקומען געלט? יא, דארט דערציילט א אינגערמאן לעבעדיג. איינער איז אים געקומען געלט גאר גאר א גרויסע תקופה, און ס'איז נישט גארנישט זיך גערירט, די זמן ווען ער האט געדארפט קויפן א דירה פאר זיין טאכטער פאר די חתונה מיט דאס, פונקט דעמאלטס יענער געצאלט די געלט, יענער האלט עס פאר דיר, און באמת איז אז א מענטש וואס איז אביסעלע עלטער זעט דאס נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל אזעלכע זאכן, ס'קומט נישט, ס'קומט נישט, ס'קומט נישט, ס'קומט נישט, אין א זמן וואס איז די וויכטיגסטע, ווי זאגט מען, ס'איז, מ'קוקט שפעטער אויף צוריק, ס'האט זיך אויסגענוצט די געלט אויף די בעסטע, אויף די ריינסטע אופן, אויף א, אה, דעמאלטס האט דער אייבערשטער עס דיר געגעבן, זאגט דער חובת הלבבות צו אונז, אז א מענטש דארף עס חזר'ן מיט דוגמאות, אזוי זאגט דער חובת הלבבות, ווען דו ווארטסט אויף געלט, און דו ביסט אנגעשטרענגט, יעדער מענטש האט עס, ס'איז, דער מענטש איז באמת אנגעשטרענגט, ער דארף די געלט, ער געבט זיך נישט קיין עצה, און איינער קומט אויס אים, נאכאמאל, ס'איז נישט עפעס ער האט צדקה, איך ווייס וואס, ער האט שווער געארבעט אויף דעם, ער האט שווער געשוויצט אויף דעם, ס'איז זיינע געלט וואס ער האט פארליגן פאר יענעם און יענער גיבט עס אים נישט. און ער שפירט זייער זייער בא'עוול'ט אלע סארט זאכן, זאל ער זיך געבן דוגמאות אין מח. דאס זאגט דער חובת הלבבות הדרכה, פונקטליך וואס זאלסט טון. טראכט אריין, דו געדענקסט ווען דו ביסט געווען, דער אייבערשטער האט געמאכט ווען דו ביסט געבוירן געווארן האסטו געהאט א חשבון, דאס איז איין דוגמא. א מענטש דארף זיך געבן נאך דוגמאות אויס, נאך אויך וואס ער האט אליינס מיטגעלעבט, געדענקסט דעם און דעם זמן, איז עס געווען פונקטליך די ריכטיגע צייט אין דעם ענין, דער רבונו של עולם איז דער וואס גיבט מיר מיין טרף, און דער אייבערשטער האט א סדר אז ער גיט מזונות אין א זמן וואס איז מיוחד, דער זמן איז מיוחד אז ס'קען נישט זיין נישט פארדעם און נישט נאכדעם, און דאס איז די סיבה פארוואס איך מוטשע זיך יעצט מיט דעם געלט, ווייל ס'איז נישט יעצט די זמן, אפילו איך בין געשטיקט, ס'איז נישט גוט פאר מיר, חזר עס נאכאמאל נאכאמאל טויזענטער מאל, כדי אויסצורייסן די אלע מחשבות וואס דו גייסט ממילא אין דעם זעלבן טאג טראכטן אז דו ביסט ברוגז אויף די גאנצע וועלט. דו גייסט זיכער טראכטן פון די נישט גוטע מחשבות, ווייל אזוי איז די סדר פון א מענטש, ער ווערט געדריקט, איז איז די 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 ליבו איז נוטה צו האבן טענות, איז מוז זיך קריגן מיט דעם, און מיט דוגמאות און מיט ווערטער מיט אותיות מיט פסוקים, אבער די פונקטליכע בטחון, פונקטליך מיינט, ס'דא אמאל וואס די חלקים פון בטחון וואס מ'דארף יעצט חזר'ן איז, נישט צו זיין פארדייגעט, ס'דא אמאל וואס מ'דארף חזר'ן נישט צו האבן א פחד, אמאל דארף מען געדענקען אז די אייבערשטער איז טוב השם לכל, אלע זאכן זענען אלעמאל אמת, אבער אלעמאל די שאלה איז, ווען די לב האט א קשיא דארף מען אים ענטפערן לפי די קשיא וואס די לב פרעגט יעצט. די לב איז יעצט ברוגז אויף א דבר מסוים אז ס'קומט אריין שפעט, דארפסטו זיך קריגן מיט זיך, הדרכה, פונקטליך הדרכה אויף נאך חובת הלבבות, אז דא א זמן פאר געלט און די אייבערשטער איז מיטיב מיט מיר אז ער גיבט עס מיר אין די פונקטליכע גוטע זמן.